leisit khang lai sia chin kuki mizote adinga sumil thei hello doile ai thila sanga howa ina layawa krista ke pa na thopa e hin pulut piwa gamsa banga i khosa layawa wa e salwa wa mihim hin banga hung hin theinaw china thipna hin nei theiwa mi khosa banga i khosa theinaw hi Watkin R Robert G in heji chun tunya hi ama hin khothusim chomcha ina seido diu hi Watkin R Robert chu Northwest Wales khoneu cha Kierner Vonshire kiti England gama chun September ni sim som ni le khat sang khat zagit som git le gup kumin ahung ping in hi ama anu le pa chu Christian nu le pa phata pathin ging le asa khongai lu ta ai hlonin hi Ito bang ta chun ama ni khunu ja pathin thua hung ki seilet sa chapang phata hi nahi ama chu pathin thu le la ki hilna taw na to thua bible simjinga hung khangli nahi anu chun missionary ho thusim a sei pi jin ama na dei dan chun achapa jong chu ni kho khat le missionary khat ahung hi ding chu a dei sa hle jing nahi ichi thusim ho a kun chun Robert alung thima missionary khat hiding anum hle jingin ama hoin sunga chun aphat si hin missionary thusim hole thagaw mangding ho lainan thu jing bu kyo limnan ani jun hi niti chun ama jong chapang cha a hi apatnin missionary ho thusim ho chu asim jin hi Robert chun Reuben A Torrey sermon ji ho asima kunin ahin khu ahung ki kheltan chutia ahung pin thania patchun Christian ministry lampanga lungluna nasata ahin nei ta nahi aman le khabu khat James Gilmore missionary to China le Mongolia gama chi ho in khothusim asima kunin missionary khat hiding chu atha num hle jing ta nahi Robert hin khumandan Robert chu khangdong cha ahi apachun slate mining industry a na atong inahi nitia na tonga apan jingwang chun alunga athanupna missionary a kunding athi chu asumildi punahi ahin la chutia lai chun pathin adongin hoila ja vai kunding ham ti jong a he punahi Robert chu aneula ya patna le khasim lunglut mi khat ahin khu ahung ki khela pachun bible simle theology lampang ahin boi pi pantan ana to na slate mining industry a to chun alung thim chu adaltan jodi tapun aman phat anei sun chu bible simna le bible a mithupi ho thu sim asun jin Reuben A Torrey Charles Spurgeon sermon ho chun nasata in pathin thu lama api thin sai nahi Robert chu EPGA missionary khat hiding ki gu ham itile ain sungwa kuna pathin thua ki hilna ho khangdong cha ahia kuna ahin khu ki khelna missionary ho hin khuthusim asima kun Torrey sermon ho asima kun chule anu le pan pathin thua na sata a kho kha ji hlon chun a hlagaw hin khu aki khel sain het phalo gama missionary khada kun ding chu atu pen chu hi ta nahi chule thildang dang ho sang chun aman missionary khada vai kun ding chu atup jing in hiji chun aman alungel chu su bulit te ding chu agung ta nahi Robert in missionary min thang ta ho William Carey Livingstone Adoniram Judson John Paton Mary Slessor Hudson Tyrrell chule adang dang ho hin khothusim asima kunin missionary khat hiding chu atha num hle jing tan ama ho khunung zuya missionary khat hiding atup pen chu a hita nahi heche to ki hlon chun heche phat lai a Church of England le America gama thlagawa halna na sata ahlun ji chun wanoi gamtin a hot ling su tan heji chun pathin thu thlang sabding to gun tampi le thlagaw mangding hon laina na lin ta pathin mi te lungsunga ahung ping do ta nahi hechelai chun Europe le America gam huwa kunin society zat chum ahung do tan missionary tampi soldo in ta nahi heche hola hethei dol missionary society ho chahi le the Arthington Aborigines Mission the American Baptist Foreign Mission Society chule
Wales Kelnevastic Methodist Foreign Mission Society ho hi a hi vin ama ho chun mission fielding in North Eastern India gam ho a pathin thu zanai lo ho koma gospel muchi tu ding chu ama ho society a kun atup pen ta uchu hi ama ho chun hichigam kaya pathin thu henai lo ho Zunom sanom ne a pathin koi hi ya asim pau jing song he phalo nammi te ho chu het sa Krista akisanova hu hingna lopi ta achan di chu atup pe na chu hi nahi heji chun Robert jong chun ama ho na to dan ho het a akiza amat phar ovin hichegam ho a chiding in ki gel thuna asim ta nahi Peter Fraser chu Wales Calvinistic Methodist Foreign Mission Society hon Aizawl Mizoram North East India gama medical missionary adinga apan sa to hlon in amanjong Robert gamdanga missionary a kunding athanup dan ho a het pat chun akithu pi dingin agatim ta na hi le Robert jong anum ta Fraser le azinu chu akipa hle jing hlonin a hi hechito hlonin Watkin R Robert le Fraser chun October thla nisim som le li sangkhat jaku le git kumin kung mangchan India gam ahin zun tawin a hi Robert chu Mission Society Secretary J. William in phat chom khat khongai dinga asei ji in Robert chun hitobanga phat lem chang adang talo ding hi ti agelin a sponsor ding aloy agul khatlini ti lowin sumle paya akithu pi ding koi madang lowin pathin hat na sungin ahung vai kun do jing ta nahi amani chu December ni sim ko sangkhat zako le git nin kung sunga hapta thum lurin ahungun chule kengin mul thlang tuipi ahin palgal kajin Aizawl khupi chu ahung thlung thlon ta nahi hija chun D.E. Jones azile chapang neu khat to ahung ke hlonu nahi ama ho chu sap missionary ho le mizo hon phatta in ana lemun heche phalai chun Robert chu kum somni le ni bo khangdong cha ahina lajin nahi mizo ho chun nasata in adei sa naw le zanalin ta apibin hi chun ngai ludum ta in pu thlangwal ei pawa gol thlang atibin ahi hiti chun Robert chu Aizawl akum livel ministry abolin October sangkhat jaku somnani kumin Robert le R Darla chu Fort Aizawl muna missionary ato khompi ho chun Dr. Fraser chu khusi na anei ji in Wales England gama kizena chi ding chu to akilhonun ahi nikhat chu Watkin R Robert le Dala Medical Clinic a lai hlonin mi khat avoma kivon maljin khat ahungin dan chu Lusei Hills pamlam Manipura kun lo chodinga hung a hi a hedron tan amani chun mi pa chu Manipur gama kun hung a hi ti a het do phat hlonin Manipura pathin thu sei phung le lo thu akeu limpi hlon tan a hi ama chun Manipur gama koi macha pathin thu sei le na to na missionary khat cha jong hung kha lo dan ho a sei pi tan Robert chun athu sei chu alunga thanup na khat anei tan hiji chun senvan khu hausapu John Gospel bu khat athot tan hi nikhat chu senvan hausapu pu kam khulun singsuna konin le khathot khat ahungin hi chu asimule hichi le khabu nei hun thot u chu ke hon ka he thei puwin lungsi ta inna pathinu chu I tabang pathin ham ke hon jong ka he nu muwin hi nei hung hil chinun tia kisun chu Robert chun asim do tan hiche thu chu Robert le Dala chun a het phat hlon chun koitabang khat amun amul hul to dingin sol thei ham tin agel hlon tan hi Robert le aloy ho senvan khuzuna achiu hiche phat lai ta chun Manipura pat khangdong mi ni school kaina ding ngai tu in Aizawl ahungjin hlonin hi amani chu thangkai maite khomi le lungpau burtang khomi ai hloni Robert chun amani chu phatta in cha anadon sa hlonin kipa tain analim hloni Robert in amani koma kun chun keijong Manipura kahung ding a hin lungsi tain nei hlon pi hlonin lang senvon kho chu nei hil hlonin tin a seitan amanin jong ale khasim na hlona akithu pi dingin a sei hlonin a hi hechi khangdong te ni le agam mi Christian mi nga to Robert lam kaina chi ding akisatawin avon them ho puding jong mi zan ham khat agui ki nuwin achi tawin a hi
tauna le pathin ki thu pina zalin senvon zun dingin akipat do tawin January thla hung ki chai sangkhat zakul somkum hi chu pathin ni ahin Reverend D. Johnson damsela akhul jinwa pathin phat theibuna changpuma vai kuna ahung vai hlun ki thein dingwen tauna amangin ahin hla do tawin ahi Watkin R. Robert le aloi ho chu aizola patin senvon khozunin January nisim somthum le khat sangkhat zakul somin akipat doon senvon kho chu nisim som le thum February sangkhat zaku somin agatlung tawin ahi heti chun pathin thu le agam mi hon angai chat ma school le medical clinic hon pi dingin pukam khulun singsun senvon house pu to akimutu win ama ho jong gospel adinga alung kot ki hon dan ho jong pathin zalin mudo thejin om theita nahi ichu thusim chu Watkin R. Robadin sangkhat zaku som nga le git komin senvon khwa gospel khul jinna achina chu Christian galzona lo pi ta ahidan hiti hin ahil chini keihon gospel of zone le khabu khat mai ka thot a kunin ama ho jong atha anum hle jingin hiji chun ama ho kagam lamu hung ven lang school jong nei hung phu do piun tin ei hung tim tawin nahi hiti chun ke ho jong lamsu lam to mul sang gammang gim nei ta zo din ni som len ni li zowin senvon khu chu ka ga hlungun hausa pu le khomi ten ngailu na nei tain eina lam to win school le hostel nei sa piun tin ei sei pi tawin itia chu ke hon ama ho ko ma chu pathin thu ka hil panu a hitai ati na hi Robert le aloi ho chu pathin thangwa pumin ki pa ta le thanom ta in aizol khopi lam a hin zon ki tawin aizol zuna ahung la jun ama hon lampi chum zonin parbunga panin sartuinek a hin zunun sartuinek khwa kunin barak luipi a hin palun lusei hills ahungal kayawin a hi hiche kho khat vervek kitia chun agi pawin hiche muna chun thangkai le lungpau chu Krista adingin a hin khu hlon ahung ki kheltan ei chun amanin angonga o hlon a chamula kisim sao kiti chu Krista akisan hlon ta ji chun asut hla hlon tan a hi amani chu Manipur adinga Christian Masapen the first Christian in Manipur a hi hlon tan a hi Southern Manipura missionary na to ahung ki patti lai Robert le aloi ho chu aizol alhunovin ama ho chu phat ta in analam tuun Robert in gospel khulzina achina report ho kichi taina pin agam mi hon pathin thu angai sa danole gospel adinga aki hon naw le aho sapule khomi hon school angai cha dan ho to achi na chaina sein Reverend Fraser le Robert chun Manipur political agent pa koma telegraph to nin Manipura student ho sol na ding in phalna permission athum hlon ta na hi Robert in a student ho koma chun koi chi ding ham tin chona bol ta na hi aman koi kipeto a senvon khwa chi a pathin thu seya chole school ho ga hong do dinga chi ding koi ham tin chona sim ta na hi ichun savoma thangching puyale vanji ka ho thum chu senvon khwa pathin thu sei phung dingin akipedo otawin na hi Manipur political agent koma phalna amu ka ovin ama ho chun senvon lam zuna chi din akisatawin aizola patin silinga ahungi don abanin dar chon le changjol khu ahin zunun vanji ka chen na khu a hi ji chun nini ni chung din akigowin inla go tanglowa ni ko jen azu ji chun hechimuna chun ani chung den tawin a hi ani ko hlinnin changzola aum sungwin aizol khopia kunin khuljin mi khat in Watkin R. Robert le khathot chu ahin pun ama honjong avewe na hi le Manipur political agent in Manipur a alu na diu phalna telegraph ahin thot chu asei pi tawin hechi missionary mi thum ho chu apha cha hetabang thil aum zal chun pathin athangwa win a hi changzola kunin akipat daun sung puilon le van bonga agi pawin
van bong le senvon khu ki ka a tui vai lui pi chu ha ta in tui analin agal kai thei ta puwin a hi hiji chun vervek khuwa ni zat ham khat ane chung ki tawin hichi kho chun ni thla si le pathin thu a sei pi un athu sei angai wa kun chun mi tampin Krista akisan tawin a hi khumi ten hitobanga pathinin ama ho dinga lampi a hin guna Krista akisan chu ama ho jong akipa hle jingu win a hi ni khat hi chi khwa sungwin meitei sum kolvei mi khat a hungin aman von them zu dinga pu ho chu kung mang chan barak le tuiwaya akitole nahi amin nara sing akitin ama kung newa chun missionary ho ahin tha gal kai thei ta nahi tia lui gal lam agal kai phadowen akipa hle jingwin ama hon pathin athangwa un o pathin nangman ki pa na thu pha nei pe ve tin lu sei pawin asawin pathin awa choi tawin a hi ama ho chu senwon khomi ngamana hung ho to akimutu un senwon lampi chu ham hul la le gammang la a hi ji chun a het ha asathe ta na hi wang phadum ta in nisim sagi mei sang khat zakul e somin senwon khuchan apui hlung tawin a hi heji chun mei nisim sagi sang khat zakul e som hi phat sot ta amasanga panin missionary day dingin kum sang khat zakul e som gup kumin North East India General Mission Leaders Conference in Phundo na le het pi na anei tawin a hi missionary mi thum ho chu a hlun ni thlawin pathin thu a hlang sampan tawin khangdong ho chun ki pa ta in ahung chi bajun a school hon di wa chun aminu aki khum sau yeng tawin a hi khomi hon aum na diu in neu khat asa piuwin in sunga chun Jesu cross a aki het be na lim ata un ama ho thu se ya kon chun mi zat ham khat chun in doi sil doi bom aki khai hole ki thoi na kin abol ho ada tha tawin judon angawin hechemuna Christine ta san masa mi thum ho chu thang nei room thang ngur le kai thang a hi ve wangsit ta wanji ka apa athi ta ji chun lusoi hills lama akile kitan ama lo nungin ama ho skula mi hildin mi li ahungun ama ho chu shana phai sama thangru la le thuma a hi ve ama hon skula ato mai mayu hilowin a khokim vel dunga pathin thu lampi dunga asei phung lewin iti chun pathin oilo ho chun ama ho thu seila sa ho chu tot nup nan aneyuwin a hi ama ho leisan khwa chi chun ama sapenin rana chun pathin thu thlang phungin asei na hi chutia rana in pathin thu asei layan zu kham khat ahungin kina apidingin ahung chowin na hi le rana chun athu sei angan ichemi pa chu to akibun hlonin akina hlon ta na hi hechi zo chun athu sei abana zom kidin a hi wangin athu sei chu pathinin ha ta in amang chan sangkha zaku som kum ke chai masangin pathin ho ta san mi aki beijing tan chomka lowin missionary ho to ki thu khomin ho in neu khat asa do manuwin a hi hiti chun ta san mi tha aki beijing jing tan thangkai le lungpau jong aizola kunin ahung kile ki thlon tan lungpau chun senwona lower primary class asimin thangkai chu leisen khwa nisim khat mar sangkha zaku som le khat in evangelist teacher din akipan sa ta na hi luya kitipa yong chu parbung khwa heche kumma ma chun evangelist teacher dingin akipan sai na hi heche phatlai chun lusei hilsa kil na sata ahlan mi tampi churchan pulanga ahung ke chawlu du bin na hi ahlang pin hi cha hung ke pemlut ho chu lusei hilsa kuna Christian hi sa jong au movin ama ho chu khopi bung churchan pul koma acheng win hi hechi chun sangkhat jaku som le khat kumin watkin ar robadin khopi bunga sub head quarter khat le school khat jong ahongin a hi churchanpur gamkaya din ho in khat jong khopi bunga akisado ta na hi heti chon southern manipura aphat dong zuin hobung tampi ahong ki phut do tan pathin thu hello le zakhalo hon lagawa mit wa na le ekipana lopi ta achang tawin a hi